DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor na Buwak Camarines Sur. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Miss Monica Perique and family ng Limassol, Cyprus. Radyo Ronda Newswatch. Radyo Ronda Newswatch. Oras po niya to sa ngunyan, alas 12:10 nin pagkaudto. Maray na udto po sa Indogabus. Aldaw kita ngunyan nin Miyerkules, Oktobre kaining presenteng taon. Makakaibahan ta digdi sa tuyang studio. Sa lado technical, yaon si engineer o si Kuya Tony Aguilar, ang sa tuyang chief technician. Ang sa tuyang information officer, si Tony Saison Jr. Yaon man si Ma'am Kayla Ligacion Valdez. Duman sa satuyang transmitter, yaon si Marco Finat Asinman, Aldrin Orlanda. Makakaibahan taman ang satuyang mga pag-iriba sa luwas na mahatod kan mga barata sa lado lokal. Ako man ang sa indong makakaibahan sa paghatod kan mga barata sa lado lokal, asinman sa lado nasyonal. Ini po si Gloria Prestado Bongais. Ngunyan, headlines kita kan mga barata sa lado lokal. Status kan COVID-19 cases sa Barangay Santa Elena, pinag-urulayan kan lokal na gobyerno sa banwaan kan Buhi, Camarines Sur. Lokal na gobyerno kan Nabwa, Camarines Sur, nagpaluwas nin opisyal na pahayag mapadapit sa bagong kaso na nagpositibo sa COVID-19. Siyudad ni Naga daipa nakukonsulta mapadapit sa pagtugot na makapagbiyahe ang mga non-A4 hali sa GCQ pasiring sa MGCQ areas.
50 household apektado kan ipinapautob na zone lockdown sa barangay Nato, Banwaan kan Sangay, Camarines Sur in connection kan pagpositibo sa COVID-19 kan sarong senior citizen. Integrated Bar of the Philippines, Camarines Sur, pigkondinar an panaambus sa judge asin man aid kaini sa Camarines Sur. PNP nagbibilog na nin task force. Electrician arestado sa drug buy-bust operation duman sa syudad kan Naga. ML tournament sa maugmang lugar sa syudad kan Naga dagos na. 35 anyos na soltero arestado pa sa drug buy-bust operation sa syudad kan Naga. Tulong para sisira hali sa Catanduanes na pirang aldaw ng nagpalataw-lataw sa dagat na rescue kan mga parasirang taga Camarines Norte. Headlines pa man giraray kita kan bareta sa lado lokal. Duwagadan mantang siyam-an na irehistro na bagong kaso kan COVID-19 digdi sa Bicol. Duwang kaso kan COVID-19 na ilista na naman duman sa syudad kan Naga. 77 anyos na lula na dukayan, nagpapataw-pataw gadan sa Bicol River na sakop kan Banwaan, kan Minalabak, Camarines Sur. Headlines man kita kan mga barata sa lado nasyonal. Quezon Province binaha ni Pipito. 15 pulis pa positibo sa COVID-19 duman sa La Trinidad. Duwang Abu Sayyaf nadakop kan NBI. Prosesyon untok mo na duman sa Metro Manila. Headlines pa man giraray kita kan barata sa lado nasyonal. 335 residentes pig-rescue nin huli sa bagyong Pipito. Pipito nagbabadyang magiging severe tropical storm sa aga. Yan po, nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga barata sa lado lokal asin man sa lado nasyonal. An baratang sa indong naantabayanan, inidara sa karahayan buot kan mga kan mabuot niya tong sponsors. Sinda Mr. and Mrs. Olimpio June Dilima Dininya and family kan San Miguel Ranch Subdivision, Chula Vista, California, USA, asin man may residensya sa Santa Elena, Baras, Nabua, Camarines Sur. Ngunyan sa detalyes na kita kan mga barata sa lado lokal. Nagkaigwanin meeting ang mga miyembro kan contact tracing team kan Banwaan kan Buhi, Camarines Sur, kasuudma pitsa 20 kan Oktubre taon 2020. Tanganing pag-urulayan ang kamugtakan kan COVID-19 case sa Barangay Santa Elena. Kan nakalihis na Oktubre 19 banggi, lifted na ang sunal lockdown sa parte kan Zona 3. Sarong iskinita sana
sa sinambitan ng SUNA an padagos pang pigbabantayan na kung sain may duwang aktibong kaso kan COVID-19. Kung magnegatibo sa RT-PCR test ang mga close contact kan mga pasyente, pwede sir natanggalon naman ang lockdown sa aga, Oktubre 22. Sa presente, pinagahalat paman kan Municipal Health Office ang mga resulta kan isinagibong swab test sa siyam na katawo. Mientras tantong padagos paman ang lockdown sa tulong harong sa Barangay Tambu, anom katawo ang nagahalat kan resulta kan sa indang mga swab test. Sa iba pang updates, konsideradong recovered na ang duwang health worker na nagpositibo sa COVID-19. Asin negatibo man ang sa indang mga pamilya sa sinambitan ng helang. Detalyes pa man giraray kita kan barata sa lado lokal. Igwana naman na panibagong kaso kan COVID-19 sa Banuan kan Nabua, Camarines Sur. Base naman sa impormasyon na pinadara kan DOH Bicol sa opisina ni Mayor Fer Sembulan. Sigun sa alkalde, ang Nabua patient numerado 20 Iyuan Bicol numerado 2244, saro ining Fes Bindor, babaye sa 63 anyos, naka-star sa San Antonio Poblacion. Onset kan illness niya kan Oktubre 11, 2020. Nagpa-check up sa sarong pribadong hospital. Alagad pig-refer ini duman sa Bicol Medical Center kan Oktubre 18, asin duman naman pinag-undergo nin RT, PCR o swab testing, kasuod ma Oktubre 20, nagluwas ang barata na inian positibo sa COVID-19. Alagad inian nasa BMC man giraray, tanganing padagos na magparahay. Nagkaigwa naman nin pag-disinfect sa saindang harong, asin naka-house lockdown na, gabos na direct contact ni Bicol numerado 2224, naka-quarantine na, asin naka-schedule ng RT-PCR swab test ngunya na simana. Mantang ang Nabua patient numerado 21, iyo si Bicol numerado 2251, ini sarong senior citizen, babaye, 79 anyos, taga Bustrak. Onset kan illness kay ni kan Oktubre 12, 2020, asin nagpa-check up sa sarong pribadong klinika. Oktubre 19, 2020, ini ang nagpa-confine sa Santa Maria Hospital Foundation Incorporated, asin duman naman nag-undergo nin RT-PCR swab testing kasud ma Oktubre 20, 2020. Nagluwas ang resulta na inian positibo sa COVID-19. Ninhulit na nagkaigwanin okasyon sa harong kay ni, asin igwama na mga kapamilya na nagduruman. Padagos naman ang pag-verify kan history of exposure ni Bicol numerado 2251. Ninhuli tamayo man ininin recent travel. Gabos na naging direct contract kaini, kaibaan mga miyembro kan pamilya na nag-atender sa okasyon naka-quarantine, asin naka-schedule ng RT-PCR swab test, ngunyan mana simana. Sa ngunyan, yaon paman ini sa Santa Maria Josepa Foundation Hospital, tanganing padagos na magparahay.
Kaiba na nag-contact trace ang mga kapupulisan, Bureau of Fire Protection, Rural Health Unit, Barangay Council sa pangingenot kan MDRRMO, nakamonitor man ang BHERT sa lambang barangay sa mga naka-quarantine. Kung kaya sigun paman sa alkalde, padagos na magtinabangan asin magkasararong magpangadyi na lugod makalikay ang gabos sa sinambitan ng helang. Sa iba pang detalyes kan bareta sa lado lokal, tutugutan ng makapagbiyahe ang mga ordinaryong namamanuaan o mga non-APOR authorized persons outside residence na makapagbiyahe hali sa General Community Quarantine Areas Pasiringon sa Modified General Community Quarantine Areas. En connection ini kan anunsyo ni Department of Interior and Local Government, DILG, Undersecretary Jonathan Malaya. Alagad maagi pa ini sa konsultasyon sa nagkakapirang mga lugar. Sa pahayag ni Mayor Nelson Ligacion kan Syudad kan Naga, sinabi ka ini na mayo pa man nangyayaring konsultasyon sa pag-ultanan kan lokal na gobyerno kan Naga asinman kan DILG, particularmente na kan Joint Task Force COVID Shield. Mantang daina nagtaonin anuman na detalyes ang alkalde sa sinambitan ng usipon. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kita kan bareta sa lado lokal, ipinapautob kan lokal na gobyerno kan Banuan kan Sangay Camarines Sur ang zone lockdown sa parte kan Sitio del Carmen, Barangay Nato matapos na magpositibo sa COVID-19 ang sarong residente. Sigon ki Donato Panoy, MDRRMO officer, nasa 50 household ang apektado kan sinambitan ng lockdown. Mientras na 16 na katao man ang naka-isolate matapos na makairibahan na makaulay kan pasyente. Sa sinambitan ng bilang 8 ang indirect contact na parehas mga kaibahan sa sarong harong ni Bicol patient 2223 ang 65 anyos na lula na may pinagmamating helang sa puso. Oktubre 10, nagpa-check up sa Syudad kan Naga bilang pagsunod sa health protocol asin ini ang ipinagpasairarom sa rapid test alagad negatibo ang resulta. Alagad isinairarom pa man ini sa swab test kung sain positibo ang naging resulta. Sa presente, nasa Bicol Medical Center COVID-19 Treatment Facility na ang pasyente kaibahan sa iyang direct contact, mientras na ang 16 ng nasambit, nakatalaan pang isairarom sa sub-testing. Inaaram pa ang history exposure kung sain posibleng nakuha kan pasyente ang sinambitan ng virus. Sa pagpapadagos pa man giraray kita kan detalyes kan mga barata. Detalyes pa man giraray kita kan barata sa lado lokal. Pigkondenar kan Integrated Bar of the Philippines, Camarines Sur, ang pag-aambus sa sarong Regional Trial Court, Judge asinman, aid kay ni kasudma sa Banuan, kan Libmanan, Camarines Sur. Pinagbisto ang mga biktima na si Janet Gaminde San Joaquin, 46 anyos,
RTC Judge kan Branch 56 sa Banwaan kan Libanan, Camarines Sur, asin residente kan Barangay Tinago, duman sa syudad kan Naga. Mientras na ansaro man na binistong aid kan sinambitan ng judge, ini si Rosel Martinez, 34 anyos, taga Buhi, Camarines Sur. Sa nako ang informasyon kan Radyo Ronda Iriga, hali sa Camarines Sur Police Provincial Office, alas 2:30 pagkahapon, mientras nalunad kan SUV ang mga biktima, kan sindaan paorananin bala, hali sa riding and tandem na mga suspect sa Barangay Purubatsa sa sinambitan ng Banwaan. Tinamaan ang mga biktima sa manlain-lain na parte kan sa indang lawas, hali sa daipa maaraman na kalibre kan badil. Tulos man na pinagdara sa Libmanan District Hospital ang mga biktima, tanganing para sa asistensya medikal. Sa ngunyan, nagpapadagos ang pinagigibong hot pursuit operation kan mga autoridad para sa pagkakaarestar sa sinambitan ng mga suspect na tulos man na nakadulag matapos ang sinambitan ng krimen. Kasunod kaini, ipinahayag ni Police Colonel Roderico Roy, Provincial Director kan PNP, digdi sa probinsya kan Camarines Sur, nagbibilog na siya nin sarong task force tanganing matutukan ang gigibo na investigasyon kasabay kan pahayag na gabos na ang gulo sa krimen sa indang tututukan tanganing mapanimbag ang mga kriminal. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kita kan barata sa lado lokal. Naarestar ang sarong lalaki sa pinaggibong buy-bust operation kasuod mang alas 2:30 pagkahapon sa Barangay Concepcion, Pequeña sa syudad kan Naga. Ang suspect pinagbistong si Gerson Romubio E. Pauler, 45 anyos, kan sinambitan ng barangay. Sigon sa PNP, nakabakal subuot nin sarong pakite nin pinagdududahan na shabu sa suspect ang sarong pulis na nagkakantidad 500 pesos na ginamit na marked money. Apwera sa nabakal na pinagdududahan shabu, na-recover pa sa suspect ang nagkakapirang pidaso nin pakete nin pinagdududahan man na shabu, asin man mga drug paraphernalia. Ang sinambitan ng suspect ini ang top 10 sa listahan kan recalibrated na imbwelto sa illegal na droga kan Police Station 2 kan Naga City Police Office. Sa presente, ang suspect ang yaon na nakakulong sa karsel kan Police Station 2 sa Naga City Police Office, asin nakatalaan naman ining plantsaran in kasong pagbalgar kan Acta Republica 9165 mas bistado sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mientras tanto, sa pagpapadagos paman giraray kita kan mga barata, detalyes paman giraray kita kan barata sa lado lokal. Formal ng pig-urulayan asin pig-finalize ang Mayor Ligasyon ML Cup Mobile Legends Tournament kasuod mang pagkahapon sa opisina mismo kan alkalde. Presente sa meeting iyo ang mga representantes kan Smart Telecom, SK Federation, asin Konsyal Kylie Tripulca, Dada Sagi, Ivan De La Rosa kan NCYDO, asin Bapi Ray Abante bilang pamayukan pakawat.
An ML Cup gigibuhon sa maabot na Oktubre 31 asin man Nobyembre 1. Naan mayor na katoyhan obheto iyoan maipromote an e-sports sa mga Nagueño youth asin para mas mahiwas na pag-address kan mga programa asin proyekto kan mga jóvenes sa syudad kan Naga. An Mayor Ligation ML Tournament bukas sa mga residentes kan syudad kan Naga. An registration mabukas sa maarabot na aldaw asin inimayong registration fee. Tanganing makabalik kay ipuhan magbilog nin sarong team na may 5 miyembros. An 5 miyembros dapat ini an residentes kan syudad kan Naga, an proof of residence, saro sa mga requisitos kung minor de edad an miyembro kaipuhan, may parental consent para makabali. Mayo manin age limit nin hulita bukas ini para sa gabos. An programang nasambit ini hatod ni Mayor Ligacion kay Ibaan SK Federation asin Naga City Youth Development Office katabang man an sarong network telecommunication ini may obhetong paurugon an e-sports na ngunyan saro ng sports na kabali sa Olympics. Siring man tanganing irayo an atensyon kan mga Nagueño youth sa illegal na droga asin iba pang bisyo na nakakadanyar sa sainda. An sinambitan ng pakawat gigibon sa mga aldaw sa nanin Sabado asin Domingo tanganing day makaulang sa saindang online class. Sa iba pang detalyes kita kadwaga barata or atsansa na pagkalis kan mga nagkakapirang pagirumdum. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Anumang paglalakbay ng Pilipino, sasabayan ng Petron. Ang mga naglalakbay para makausad sa buhay, may kasabay sa daan. Ang mga naglalakbay ng malayuan, may kasabay sa patagalan. Para sa inyo, Petron XCS, our excellent cleaning system na nagbibigay ng better engine protection, improved combustion, and more mileage. Kaya bawat patak, maaasahan sa paglalakbay ng Pilipino. Petron XCS, kasabay sa lakbay. Aangat tayo muli. Dahil hindi tayo natitinag ng bagyo, lindol, at pagsabog ng bulkan, kaya natin muli ito. Sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay, at pagdistansya. Sasalubungin ang sikat ng araw sa mga paborito nating lugar. Kapag isinapuso natin ang pag-iingat, aangat tayo muli. Ingat-angat, tayong lahat. This public service message is brought to you by KBP, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Alis na ako. Ang face massage shield, dala mo? Oo. Ang alcohol? Kailangan pa ba yun? Pag nagkasakit ka, apektado lahat. Ikaw, ako, anak mo. Disiplina lang ngayong pandemya. Marami pa rin nagkakasakit. Disiplina ay isa-isip. Sundin ang minimum health standards. Maghugas ng kamay at magsuot po tayo ng face mask at shield. Papa, yung alcohol mo. Ako po si Paulo Bediones. Para sa pamilya, pairalin ang disiplina. This message is brought to you by the Department of Interior and Local Government. Pangako sa pag-iingat buhay. Iniibig ko ang aking pamilya. Sila ang rason ng aking paghahanap buhay. Kaya hindi ako magiging pabaya. At sa aking pagbabalik trabaho, Iingatan ko ang aking sarili. Magsusuot ng mask. maghuhugas lagi ng kamay. Pananatilihin ang distansya sa ibang tao. Ito ang ambag ko.
Para sa sarili, Para sa pamilya, para sa bayan. para sa ating bukas. Ingat buhay para sa hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Kung ikaw ay may problema sa mata, gaya ng katarata, glaucoma, paglabo ng paningin dahil sa diabetes, pamumula, pterygium, astigmatism, pagluluha, ang eyeberry ang gamot para sa inyo. Ang aking mata po, may mga lumalabas-labas po ng mga itim sa aking mata. Namumula po ang aking mga mata pareho. Pero mula nung gumamit ako ng eyeberry, nawala po yung mga itim-itim at pagpupula ng aking mata. Tapos po, nakakapag-drive na ako ng maigi dahil ng aking mata ay luminaw. Salamat po sa eyeberry, luminaw po ang aking mata. Ang eyeberry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Halagang paalala, ang eyeberry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang 969 Yashaw Enterprises. Sinda nag-oopresir nin pinakabaratong presyo sana. Arugan mga minasunod, kompletong school supply, tools, electrical supply, kitchenware, glassware, cosmetic, toys, party needs. Asin man lain-lain na klase nin appliances. Kaya sa gabos nindong pangangaipo, madya na, pasyaran ang 969 Yashaw Enterprises. Wholesaler and retailer. Sigurado, barato, garantisado pa ang 969 Yashaw Enterprises. Inipagsasadiri kan mabuot na si Mr. Charlie P. Cheng. Makukuha sa Highway 1, Barangay San Roque, Syudad nin Iriga. This time check is brought to you by Mr. Gerardo Navarez, LTO Chief, Irigas City. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President Sig. Sa pagpapadagos pa man giraray kita kan mga bareta. Detalyes kita kan mga bareta sa lado nasyonal o lokal. Maaatubang ngunyan sa kasong pagbalgar kan Akta Republika 9165 mas bistado sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang sarong suspect na pinagbistong si Erwin Nolasco Isamonte, 35 anyos, soltero, residente kan San Juan, Banwaan kan Kamaligan, Camarines Sur. Asin man kan Orbanpur sa syudad kan Naga, matapos na inian mahulog sa kamot kan mga autoridad sa pinaggibong drug buy bust operation kasuod mang alas 4 nin pagkahapon sa Barangay Liboton, duman sa syudad kan Naga. Nakabakal subuot nin abuton sa 5 gramos din pinagdududahan shabu na kinakarkulong nagkakantidad 15,000 pesos ang sarong pulis sa suspect gamit ang sarong 500 pesos asin man mga peking kwarta ubodol money. Mantang na-recover pa sa suspect ang nagkakapirang pakitinin pinagdududahan man na shabu asin man drug paraphernalia. Ang sinambitan ng suspect inian kaiba sa recalibrated list na imbwelto sa legal na droga sa sinambitan ng syudad. Sa iba pang detalyes kita kan mga barata sa lado lokal. Alagad antes kayan paabutan kunin maray na aga si Ma'am Monica Pereke nag-watching sa Satuya sa mga oras na ini. Duman sa Limassol, Cyprus. Siring man sa Sakuyang Tugang, duman sa Pasig City sa iyang opisina si Benos Prestado Bongais Salba. Siring man ang sa iyang mister si Mr. Vincent Albay Salba, asin man si Madam Nineta Losenya. Detalyes pa man giraray kita kan mga barata sa lado lokal. Nailigtas kan mga parasisira hali sa Mercedes, Camarines Norte. Ang tulong parehas man mga parasira hali sa probinsya kan Catanduanes matapos na pirang aldaw
ang mga ining nagpapalataw-lataw sa kadagatan. Sa report kan Philippine Coast Guard Station sa Camarines Norte, nabistuan tulo na nailigtas na mga parasira na sinda Leo de los Santos, 59 anyos, taga Barangay Tambungon, Salde de Jesus, 45 anyos, na taga Barangay Buena Vista, asinman Michael Joseph Tuhon, 23 anyos, kan Barangay Subok, Gabos, sa Banuan kan Biga, Catanduanes. Sigun kay De Los Santos, saro sa tulong na iligtas na parasisira, Oktobre 14 kan sindaan magpasiring sa kadagatan na sakop kan Quezon Province. Sa panahon na may namatian o sa panahon na iyan, namatian na ang epekto kan bagyong Opel sa parte kan Quezon asinman sa Bicol Region. Ninhuli sa makusog na alon na hatod kan bagyo, linaog ang tubig o nintubig ang baruto kan mga sinambitan ng mga parasisira. Oktobre 17 kan mahiling kan mga parasira hali sa Mercedes ang baruto kan distress fisherman. Kun kaya binutong ninda ang mga ini pasiringon sa Barangay 4 sa sinambitan ng Banuaan. Asin uminabot ang mga ini kan Oktobre 18. Inireport kan punong barangay ang pangyayari sa Philippine Coast Guard na iyon naman ang nakipagkomunikar sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office MDRRMO. Sinasabing kanlaugon kan tubig ang baruto kan tulong parasira na piritan subuot ang mga ini na iapon na sana ang makina kainit tanganing daisinda maglubog. Sa iba pang detalyes, kita kan barata sa lado lokal, duwaan na ilistang gadan ninhuli sa COVID-19 basado sa pinakahuring resulta na ipinaluwas kan Department of Health ngunya na aga saro sa Albay asinman saro sa Sorsogon. Siyamman ang bagong aktibong kaso hali sa Albay asinman sa Camarines Sur. Sigun sa pinagdistribuer na report sa bagong kaso kan COVID-19 sa Albay 4, ini kinababalehan kan Daraga 2, syudad kan Legazpi, saro, asinman saro sa Ginubatan. Mantang igdiman sa probinsya kan Camarines Sur, 2 sa syudad kan Naga, Calabanga, saro, sa Banuan kan Magaraw, saro, asin saro man, sa Banuan kan Pili, Camarines Sur. Sa kabilugan, uminabot na sa 2,277 ang bilang kan gabos na nagpositibo sa COVID-19 sa Bicol, 348 ang active cases, asin 99 man ang nagadan. Mientras tanto, duwang kaso nin COVID-19 ang ngunyan na ikurit duman sa syudad kan Naga. Sigun sa report na pinadarakan DOH Bicol, kun kaya liwat na nangangapudan asin nakikiulay si Mayor Nelson Ligacion sa Lambang Naguinyo na limitaran ang sa indang mga hiro ninulitaan virus, dai nagihiro kita ang nagihiro sa virus. Kun kaya sigun pa sa alkalde, kun mapipwede magtinir na sana sa laog kan sa indang mga harong, kun mayo man sanang mga essential, importanteng kalakawan sa luwas. Sa pagpapadagos pa man giraray kita kan mga barata, paabutan ko manin maray na odto an sa kuyang pinsan duman sa Cainta Rizal. Nagawatching si Glyza Prestado Contreras asin man si Ati Salve o Salvacion Monte. Duman ini sa
San Antonio ug Bun sa Banuan kan Nabwa alagad yaon sa syudad kan Naga ang trabaho. Detalyes paman girare kita kan bareta sa lado lokal. Gadannakan madiskubre asin madukayan na nagpapataw-pataw harani sa riprap kan Bicol River kasubagong alas 7 nin pagkaaga sa Zona 5, San Juan, San Lorenzo, Minalabak, Camarines Sur. Sigon sa inisyal na investigasyon kan Minalabak PNP, ang biktima ini pinagbistong si Emilia F. Valencia, 77 anyos kan sinambitan ng barangay. Mismong pamangkin kainin na si Francisco Prayal Jr. ang positibong nagbisto sa biktima. Magigirumduman na aldaw nin Domingo, Oktubre 18, taon 2020 kan huring mahiling na buhay ang lula. Asin na i-report na nawawara ang biktima. Nagpapadagos pa man ang pinagigibong investigasyon kan PNP duman sa Minalabak, Camarines Sur, mapadapit sa nangyaring insidente. Ngunyan detalyes na kita kan bareta sa lado nasyonal. Duwang pinagdududahan na miyembro kan Abu Sayyaf Group ang nadakop kan mga tauhan kan National Bureau of Investigation sa magkasuhay na operasyon duman sa Pasay City. Pigpresentar kasudma ni NBI Acting Director Eric Distor ang mga nadakop na sinda Jamar Ibi alias Bas asin Radin Hamil alias Tamiya. Sinabi ni Distor na ang duwa sangkot sa pagdukot sa mga miyembro kan saksi ni Hihuba. Kanakalis na taon 2002 sa Patikol, Sulu asin na atubang sa order of arrest na pinag-issue kan Pasig City Regional Trial Court ninuli sa kasong kidnapping asin man serious illegal detention with ransom. Enot nang nakaresibi ang NBI Counter-Terrorism Division kan informasyon mapadapit sa duwang Abu Sayyaf na alias Bas asin man Tamiya ang nahiling sa Pasay City. Kan ipahiling ang ladawan kan duwa sa sarong testigo sa kidnapping, positibo ining binisto. Digdi na nagsagibo nin casing asin man surveillance operation ang NBI katabang ang mga tauhan kan Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines SAP. Oktubre 12 kan enot na madakop si Ibi mientras na suminunod na naarestar si Jamil kanakalis na Oktubre 19 sa magkasuhay na lugar sa Pasay. Nakadetiner sindago niyan sa NBI Detention Facility mientras na pinagahalat pa ang disposisyon kan korte. Sa iba pang detalyes kita kan mga barata sa lado nasyonal, paabutan ko manin maray na udto nag-watching ang sa kuyang ka-classmate kan college si Belen Villever, alagad mayo na inidigdi sa Camarines Sur, kundi yaon sa harayong lugar. Sa detalyes paman giraray kita kan bareta sa lado nasyonal, pinakiulayan ni Manila City Mayor Isko Moreno ang mga Manileño na daimo na magsagibonin anuman na klasikan prosesyon sa syudad mientras na nagpapadagos pa man ang pandemya. Ini makalihis na magdesisyon si Moreno na daina mo na magsagibonin prosesyon magin sa maabot na kapiestahan kan na itom na Nazareno sa Enero 9 taon 2021.
Enot nang nakipag-ulay ang alkalde sa mga opisyal kan simbahan katoliko na mag-uyon naman subuot na daimo na magsilibrar kan prosesyon. Alagad mayo pa manin pinal na desisyon mapadapit sa mga aktibidad para man sa tradisyonal na traslasyon. Liwat man na nagtiripon, nag-urulay ang lokal na gobyerno asin ang pamayukan simbahan kan Quiapo tanganing pagplanuhan ang 2021 traslasyon kabali ang paggamit kan teknolohiya sa online. Mientras tanto, binaha ang mga pangenot na tinampo asin man barangay sa pirang lugar sa Lucena City sa ikapat na distrito kan Quezon City. Ini dahilan naman kan mayong untok na pagbulos kan uran na darakan bagyong Pipito kasuudma. Ang Maharlika Highway sa Lupis, Quezon na pinalubog naman kan tubig baha kanakalihis na 2 semana nin huliman sa low pressure area liwat nakamati nin paglangkaw kan tubig. Nin huli kaini naggamit na nin baruto ang mga residente sa pirang barangay kabali ang barangay poblasyon sa Lopez na hasta daghan ang tubig baha kung kaya taganing mai-rescue pasiringon sa ligtas na lugar. Binaha man ang tinampo sa mga banuan kan Tagkawayan, kalawag gumakasin man ginayangan na nagresulta taganing madipisilan ang mga motorista sa pagbabiyahe. Sa ikatulong distrito kan sinambitan ng lugar na i-report man sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na nagkaigwanin mahiwas na pagbaha sa Buena Vista, Quezon, ninhuli sa pag-subra o paglangkaw kan mga tubig sa sapa. Nagtao naman ang ninpoder ang sarong eskwelahan sa barangay Siaen sa sinambitan ng lugar kung kaya nagtarabang-tabang ang mga residente na i-rescue ang mga computer na pinagagamit kan mga paratukdo sa virtual learning. Nagkaigwaman in landslide sa Padre Burgos asinman, ginayangan ninhuliman sa halangkaw na oran o sa makusog na oran dahilan tanganing magharali ang mga residente sa gilid kan Iyam asin Dumaka River na nagtitiner ngunyan na evacuation center sa Lucena City ninhuliman sa paglangkaw kan tubig. Sa pagpapadagos paman giraray kita kan mga barata, maabutan kumanin maray na udtuan sa kuyang tugang nagawatching si Manay Oresa Prestado Bunggais duman sa Cainta, Rizal. Uminabot na sa 29 ang bilang kan mga pulis na nagpositibo sa COVID-19 sa La Trinidad, Benguet matapos na madugangan ang 15 bagong kaso. Kasuudma. Sinabi ni Mayor Cliff Bencio, pamayukan La Trinidad Police Station sa sinambitan ng bilang 24 ng miyembro sa sa indang hipatura ang naulakitan mientras na nagpapautob kan sa indang obligasyon sa mga COVID-19 checkpoints. Ang 24 parehas asymptomatic asin nagsasairarom sa quarantine sa lokal na health facility. Ang 5 pang pulis na nagpositibo sa buot parehas mga residentes kan La Trinidad alagad na kadestino sa ibang opisina kan PNP.
Sa ngunyan, ang Benguet may kabilugan na bilang na 55 police officers na may aktibong kaso kan COVID-19 ka nakalihis na 5 aldaw, mientras na sa Banuan kan Tuba may 13 policeman na tinamaan kan virus, anom sa Itugon, 5 sa Tublay, asin tigsaro sa Sablan, asin man atuk. Yan na po ang naging katiripunan kan sa tuyang pagbabareta sa baretang pang-udto. Ngunyan na pizza 21 kaining bulanin Oktobre taon 2020. Nakaibahan ta digdi sa lado technical si Kuya Tony Aguilar, ang samuyang chief technician. Ang samuyang information officer si Tony Saison Jr. Yaon man si Ma'am Kayla Ligacion Valdez. Duman sa samuyang transmitter, yaon si Marco Pinat, asin man Aldrin Orlanda. Ako man po ang sa indong nakaibahan sa pagatud kan mga barata sa lado lokal asin man lado national. Ini po si Gloria Prestado Bungaes. Diyos mabalos, salamat kan sa indong pag-antabay. Antabayanan ang mga masurunod pang programa sa RPN DCKI. Ang pinakaenot na istasyon kan radyo digdi sa syudad kan Iriga, asin man sa Rinconada area.